churu lo ini las bangso perang ke mai long nang itu na chitong no po adap keme lapen kene Christmas so hil jume kadang wei pada padona lapen kerangji 2025 bangso ningkan kimi hil jume kadang wei pada mi padona sini litum pini la bangso perang ke mai ke phapon dak niltum KNCA Regional Secretary lo lapen ko halang diga aipwa district kalong president lo pen office secretary lo Indira Tobipi kubang Protima Singnapi para KSA pendo Sarchingri angcho vice president alang dilo KSA Central Committee Sarche Pong Kramsa AGS KSA Central Committee pen Sarlong Rompi langli di district long president chake hong sidelo jo adim Sarpangri Sarpangri group di district secretary langli lo and Melbourne Central Committee lo la se nilitum pini bangso pherang ke mai ke phapon alam the bang la hen lo penang alam ji ding pen la so difu university la so alam ti aputhak itu ke klang tu ke damtang ni phot rok aprang jitu isi media lo ke klang ala so victim bang alang le ang ton alam same hadak chethan le lo la so puthak si josemet nilitum KSA KNCA Aisa Aipwa pen nilito dak 16 ani memorandum idam lo memorandum la pente sika ultimatum son lo provisi fansin nilitum hadak address pon la pen alang di fanse tong testame haladak alang di in charge chitong nun lo pen an staff atum pen nilitum la solam ki aputhak chingki chethan lo la pen haladak la so jitu Anirudh Kumar alang di ajiding klui pensi lahai awat lang nu kacuma tha alam siati an bang long tu no ati mahala dak penangan bang camp kre ini bak students tum hanili tum chetong kan a victim tum allo so alam ke bang ke penangan alam ke an susesi mane alang di crime bang ke dupik aso si long lo pen hala dak Hindi department along saminili tum penan chingki chethan kan lo laso phi 17 ani bangke nilitum naso copy bangke copy to district commissioner copy to SP Karbi Anglong copy to EM in charge education apen copy to vice chancellor Silchar laso sodak pen memorandum idet pen aphi bangke alang litum tame immediate aso action son bangke kedeng bang theklong lo 18 December ani bangke isi suspension order bangke plan for 90 days kasi laso step aputhak nilitum laso competent authority aphat vice chancellor punon dak provinsi punon lapendak district commissioner punon pen education department aphan punon laso angdengan bang ke churulo setame la ala crime ke claim amuni raphan suspension am chola bangke la bangke sufficient kali alangli a crime pen laso alangli phan isi punishment bangke la senilitum aphin pen demand kang tu gelahen lo alangli phana bangke prabjin pen arrest nangji la pen apus pen amasi alangli phan bangke paviden nangji lasi jasemet nilitum demand bang gelahen lo athema lasona bang khudobo khudang te alomso por suspension pen puthora ko akam pa join thulo tante lake dak nang ne nahok le dam sitame laso bang fu bangke si osomar phan lason odlang no cuma thapo si education environment bangke phalang no dak laso posi alang di jitu crime ateng punishment bangke arrest nang po apen alang di phan akam pen masami paviden nangji तो असम यूनिवर्सिटी डिफू कैंपस के बारे में मैं एक दो बात बोलना चाहती हूँ। दिसंबर को हम लोग संगठन जो KNCA कार्बी निम्सो चिंगथोरासों कार्बी स्टूडेंट्स एसोसिएशन ऑल इंडिया स्टूडेंट्स एसोसिएशन और ऑल इंडिया प्रोग्रेसिव विमेंस एसोसिएशन इस संगठन मिल के हम लोगों ने प्रोविसी को एक मेमोरेंडम का अल्टीमेटम दिया था 16 तारीख को। तो उस दिन प्रोविसी उपस्थित नहीं थे, लेकिन उसका जो इंचार्ज थे उनको हम लोगों ने मेमोरेंडम दिया। तो उसमें ये लिखा हुआ है कि जो बहुत दिनों से सुनने को मिला है, बहुत दिनों से एक हिंदी डिपार्टमेंट के प्रोफेसर अनिरुद्ध कुमार ने
पूरा गलत तरीके से स्टूडेंट्स को बहुत डिस्टर्ब किया और सेक्सुअली हरास किया, एब्यूज़ किया। और साथ में हम लोग सुनने को मिला है उसका जो पत्नी है, पत्नी के ऊपर भी उसका बहुत हरासमेंट का केस है और अभी भी उसका जो डोमेस्टिक वायलेंस का केस भी अभी है। तो ये सब लेकर हम लोगों ने जो मेमोरेंडम दिया और तुरंत नेक्स्ट 17 तारीख को फिर हम लोगों ने इस कॉपी को, मेमोरेंडम के कॉपी ईएम इंचार्ज एजुकेशन और एसपी कार्बी आंगलों और डिस्ट्रिक्ट कमिश्नर कार्बी आंगलों डिफो, उनको भी ये जानकारी दिया। तो उसके बाद तुरंत 18 तारीख को जिस अनिरुद्ध कुमार को एक सस्पेंशन ऑर्डर हम लोगों ने देखा, जो उसका कॉम्पिटेंट अथॉरिटी से ये सस्पेंशन ऑर्डर निकला कि अनिरुद्ध कुमार को, जो हिंदी डिपार्टमेंट के एक प्रोफेसर है, उसको 90 दिन के लिए 90 डेज के लिए उसको सस्पेंशन किया। लेकिन ये जब हम लोगों ने यूनिवर्सिटी कैंपस में गया तो वहाँ बहुत विक्टिम लड़कियाँ हम लोगों से भेंट हुई और उन लोगों ने ये सब बताया कि जो बहुत दिनों से ये सब सेक्सुअल हरास कर रहा है और सेक्सुअल एक्सप्लॉयटेशन ये बहुत हो रहा है। और स्टूडेंट्स को डराया था कि अगर किसी ने उसके खिलाफ कोई कंप्लेंट दे तो उसको इंटरनल मार्क्स काट देने का धमकी भी दिया। तो इसी टाइप का एक शिक्षक हो के इसी टाइप डरा के धमका के अगर स्टूडेंट को ऐसा वो व्यवहार किया तो ये ठीक नहीं होगा। इसलिए हम लोगों ने फिर ये मांग उठाया कि इसी व्यक्ति को सिर्फ सस्पेंशन देने से वो सजा नहीं होगा, तो उसको इस पद से हटाना है, उसको तुरंत अरेस्ट करना है। ये हम लोगों का मांग है, क्योंकि ऐसे व्यक्ति अगर रहे, चाहे डिफो यूनिवर्सिटी कैंपस हो और किसी यूनिवर्सिटी में हो, अगर इसी टाइप का लोग रहेंगे तो बहुत स्टूडेंट्स का फ्यूचर के लिए वो ठीक नहीं होगा। और जो पूरा माहौल जो इंस्टीट्यूशन में, जो यूनिवर्सिटी में जो एजुकेशनल का जो एनवायरनमेंट है वो ख़राब होगा और आने वाले जो नौजवान है, छात्र युवा है, उन लोगों का लिए भी एक थ्रेट होगा। तो इसलिए उसका ये सज़ा होना चाहिए कि तुरंत उसको अरेस्ट करना है और उसको अपना पद से, जो असिस्टेंट प्रोफेसर का जो उसका पद है, उससे पूरा खारिज करना चाहिए। ये हम लोगों का मांग है। और साथी है कैसे का साथी लोग भी रखेंगे, क्योंकि यहाँ बहुत दिनों से जैसे जो घटना हो रहा है, लेकिन वहाँ का जो स्टूडेंट्स यूनियन सोसाइटी है जो इलेक्टेड, लेकिन इतना दिन वो लोग क्यों चुप है, ये भी एक पूछने की बात है। और ऐसा भी सुनने को मिला है उन लोगों को किसी ने ये मुंह बंद करने के लिए भी डराया, ऐसा भी मैंने वार्निंग भी दिया, ऐसा सुना भी है। लेकिन ये सब एक होना नहीं चाहिए। एक एजुकेशन इंस्टीट्यूशन में एक फ्री एंड फेयर और पूरा एक एजुकेशनल माहौल ये क्रिएट करना है, चाहे ये यूनिवर्सिटी में भी हो, चाहे किसी गवर्नमेंट कॉलेज में भी हो, चाहे स्कूल में भी हो। पूरा बेखौफ माने पूरा वो लोग जो छात्र है उसका किसी डरावना ये, लेकिन ये ठीक नहीं है। तो पूरा माहौल, अच्छा माहौल बनाने के लिए हम लोग सब मिलकर करना है, चाहे जितना स्टूडेंट्स बॉडी हो, स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन हो और जो खास करके इंटेलेक्चुअल सेक्शन हो हम लोग का पूरा डिस्ट्रिक्ट का, तो सब इसके खिलाफ हम लोग पूरा आवाज़ उठाना है। तो अभी कैसे से कुछ बात रखेंगे। न्यू ईयर
han hijim lo je inut students atuma phan ke thanang ji ke pere nang ji abang si la puson ot langno mate khat ka ya kam iklema bangke la bangke nitum karjulong ka dame disturb lo asi nitum aisa ksa lapen aisa ry KNCA lapen aipwa nitum chilangsi 16 ani abang nitum campus along ani tum pale damlo lapen hadang nitum victims atum handa me tum chingkidiang lo lamthe an dikang lo lapen hadak provinsi handa me tum memorandum da me tum pitikang lo lapen puthot 17 ani abang nitum SP DC lapen EM education EM ake hai Richard Tok bi handa me tum labang so lo puthot ni tum memorandum pidam thulo lasi puthot nitum la pidat pen 18 ani abangke VC pen labangso issue na pilo je 90 days aphansi 90 days aphan suspension below pulo silaso putha ka bange ni lasolo mangele tum churo lo monsitame la bange nilitum la pen victims atum stame la bange sufficient kali je alang phan lapuan out langno kidam tangan pendame la October alom pendame alang hala domestic violence lahaya putha tame alang phan lam kiklang dolo la pen supen aprang tame pinangan alang students atum along out dur je class along tame alang kicho kijun kangri kangkrang pen alang la class along tame alang la husi kidam dam to tame nitum biutalong lo lasi nilitum KSA Aisa KNCA lapen aipwa nitum kadogawe nitum adiman bang kelalo alang aphan je Aniruddha Kumar aphan je lak bangke suspension for 90 days shot kali once ame alang aphan ahok akangsai so that pen lapen prabjin pen alang aphan pipona pibek nahi lapan ke je suspension shot kali once ame alang aphan alang labang so opposition pen alang aphan dismiss nahi lalu nitum mena demand ke lasi nitum halo so memorandum lo tamini nitum kipi adun nitum main points amokhani nitum kipi dun ke lalo je aprang si bang lalo alang phan R2 pen dismiss nahi lapen hini bang lalo CCTV alang phan je authority lapen law and order hin pen dame alang phan prabjin pen alang phan punishment pinai ateng pen alang phan sodak pen alang phan punishment vivek nahi lalo lapen kithom bang lalo AUDC along CCTV abangke akinang so ladi man bangke CCTV install nahi pusi nilitu mahin pen ada demand pilo lasi la so putha ka bangke je VC pen kipi je 90 days wadi ma bangke nitum punishment bangke la bangke la so bang so punishment la bangke nilitu mahin la pen victim satu mahin pen bangke la bangke insufficient la Polisi untuk mereka kipitan dulu mah mata abilan bukan untuk kipi masih pun. La bangke alang ni aku tak bangke nilitum mana further keklaim tuji fansi isi kemat hadulo la bangke jaka victim tu penta hoitu dota hai na pene jaka bangke song pensi tame athe suspension e kupi palo kipi alang li kichok chepo se suspension ki cholo mati pulote la suspension am chot ke lage alang li ke jui pong lo salary sitame achitim ke hoitu alang li long bom ala pulotang lalaan alang li punishment bota chifil fedeji la soposi laan akonon inurau supi panchor kali non arni sikidam pena banga penangan long nam lohe dopik alang li penangan sumpi tumhansi lason kachumatha or lang no kachumatha lam bangke long bom bas angton pangrum er lang nili tum ta evidence mukha edi angton pangrum er po la so phi akon nili tum further step de kontruji Dasemet students atum phan isi kerai kom pa meji aphan atemani litum arjulong la jhak Aniruddha Kumar ka sponsored jhaka somar atum phan alangdi mane
ko la victim man ke pather lason alam tame ka julong do si lason lo podang te la bang insecure feeling bang vek ko automatic lasi laso puthas tame dak district administration atumhan jasemet law and order atumhan stame puthot ningri thulo je halaso education institution along lahai hui ke ther ke hap komat mat ma abang pu halahai tuman ta ritar li thunangji athela Anurit Kumar bahini ke thama soma phan son kachi ki do gosipo a victim tumhan mane ke warning ipi ke ther lason lasi si mesen hata environment bang ke donang po gosi litum district administration tum hastame si chuning ri kang tunglo lapen Josemet laso university authority tum hastame la senili tum bangke puthuji lapen laso dak nilitum penan investigate bomla ejha ka case amokha laso jong si siapor tanglo bodang te puthot nilitum ako higher authority hastame laso alam the puthak ako pimpura lo bidamji take governor along tahai chief minister along tahai ala nang lengstame damang kokko ate ilitum kadok abes ame chinghondo methanga hawar isiwet university do laso university panstame jolsi than bangatum si aku nongno ka bantu pulutang te lake ilitum than si ningdu kalam lo lapen laso university ke ban tai ilitum ko anone kache song me ke ban laso university ke pa messenger phan campus long isi educational environment isi mane ke mesen ke longji aphan bangke ilitum ka do habis tame laso puthak bangke thur pak pen ilitum chesong si mesen aso anong nampa wana ladak pensi penangan faculties tami ilitum angke long ponpo ilitum methanga dim penon ovekimia tum sitame penangan long prek admission long lidum de tum sitame ladak difo so campus pen pangso university long pensi ilitum penangan degree amokha sitame ilitum dake long ponpo lasi lahen lo si kadong ave pan authority tum ansame chuning dike lahen lo ini dak elitum sarkar atum hanstame lapen laso law and order atum hanstame lapen haladak so competent authority do atum hanstame elitum pen lasi chuningri lapen isona bangke chuke damtang tan nilipin purlo ladak jitu UGC norm sateng lotangte isi university lo polotangte ladak sexually laso pine alam ki dukok potangte laso kelang charia committee do internal complaint committee si internal complaint committee pulotang tel dadake campus pina posi tumke silchor base pina lo lasi hala bangke dovek ko stame ladak locally sitame laso university campus along isi gender justice cell laso bangke ginang so mane aku pa active na ko laso thak si along tin college sitame lahai hui asela bangke do et nangi bisi nilitum hin pena bangke isi ke hangpon sitame dulo university college pen school pen even asitina department along stame lahai hui bang ke donangji athe penan lamki ke klang dodo boss atuma ke alam to subordinate employee aphan mane kapre laso odlanglo laso ke chu mathaji pulason ka bori etum same do kokriti si lahai hui pulotangte hala internal complaint committee alo lapen gender justice cell along si employee atum sitame la bangke hadak che complain nangko lapen komane atum ke promotion nang PG permanent pen sakuri nang PG permanent pen promotion nang PG permanent pen stame penangama sorlo tum ke victim ke man nang do stame lahai hoi e jaga bangke alam the paklang ledet titilo la victim atum hedi ama siklem dunoda si lahai hoi alam jong si focus long bang bota la bangke tabok vesta melitum cherap dun longji lapen non laso incident sitame laso university alam sitame a victim atum amasi media long bang jui lo lasi laso nalang li mane si ha hok kedu la bangke litum corona kokji alang li laso media long bang jui apc litum angton alam echini laso si pini laso suspension step an sitame wangmo lasi ansu se ako further laso alangli ora duro puthak lapen kachuklem kachudama puthak ni litum non investigate bomla lapen penana case ansu se kiklang tuji lason angring sitame do lasi lalotang temo ko litum chethan thulong ko lasi lailo jasemet pini bangso ferake amai ke phapen tong se ko pene phapen ali litum na chi tong thepot kadok abe pansitame puthot choro pajir bonthulo